күнүнэ мин аатым Баратов Рустам. Дьокуускай куораттааҕы Сардаана оҕо уһуйаанын Кулунчук оҕо бөлөҕүн иитиллээччитэбин. Мин талбыт темам аата «Ыт киһи доҕоро». Алтынньы 14 күнүгэр 2017 сыллаахха Туймаада эргэ дьиэтин иннигэр Белый бим диэн көрүүтэ-истиитэ суох дьиэ ыттары сыллаах памятнигы оҥорбуттара. Ити памятник обычнай буотах ити памятник харчы хомуйа иһиттээх. Ол иһитэ туоллаҕына таһырдьа кыстыыр ыттарга дьиэ тутуохтаахтар. Иитэ ылбыт кыылларгытыгар чөдөк сыһыаннаһын. Кэлэн памятнигы көрүҥ, та дьиэлэригэр көмөлөһүн диэн ыҥырабын. Истибиккит иһин баһыыбаларын.